Suleqatitta ilaasa Hans Ole Storchip Johannes Bruun Madsenillu ukiutoqqami ukiortaamilu assilisimasaat takullatsiarpagut. Nalugaluarpara qummoortassalluta peqqutissaqarnerluta. Tassami unnuk manna Qallunaat Nunaata statsministeria tunuarpoq Irakillu præsidentiata Saddam Husseinip sorsunneq erlinnartoq siorasaarutigalugu. Kisianni tassa qangali aalajangereersimagatta tamakku samminiarlugu unnuk manna. Takoranneqaallumi aamma qilak taarseruttortoq qalipaaterpassuarnik siammartiterfigineqaraangami. Tassalu samminiarpagut qummoortartut aallakaatitap aallartinnerani. TV-qarfiit assigiinngitsut ikiorsiullugit paasiniaasimavugut ukiup naanerani inuit qummoortartunut qanoq aningaasaajarsimatiginersut. Taavalu siullermik Qaqortoq TV-mut Kaj Lyberth takanna. Siorna takusaqarnersimavoq maani. Tassa kisianni qummoortartunik angisuunik akiginianngikkaluarpoq, mikisunnguanik massakkut qummoortartunik akiginiavugut. Tassa siorna takusaqarnerpugut. Allanngorsimanngillat taamatut ingerlapput. Tassa ataatsimut isigalugu ukiuni siulliunerusuni naleqqiullugu soorlu firsikkut naalernerani inuit pisiarisartagaannut naleqqiullugit ikiliartornerit malugaasigit? Ikiliartiginngillat, taama malinngaarsi taama takusaqarneratta. Tassa qummoortartut assut akigatsigu ukioq manna. Tassa qulaangaani isiginnaaratsigu nuanneqaaq, kisianni siornatigorninngaanniit ikinnerupput. Imaassinnaavoq niuertarfiit allat akigisai ikinnerisimasut ukioq manna. Uku kisianni allannguuteqanngillat. Maluginiakkakka nioqquteqarlugit soorlumi siornatigorninngaanniit juulli akornanni eqqarsaatigalugu annertuneqanngitsoq qummoortaat tamakkua ulluinnarni pilikkatsiginerat. Illit nammineq pisiortorluarpit? Pisilaarpunga annertunngitsunik, kisiannimi Qanganinngaanniit soorlu annertunequnngillat kisianni angisoortallit pisiarivakka. Taakku pikkunarnerummata pikkunartortalerlugit. Qanormi siornami naleqqiullugu ikinneruppat imaluunniit taamaaginnarpat? Ja, siornatigoornikkut annertunequnngillat pisiarisartakkakka. Ukua eqqarsaatigivakka siornatigut mikisualuuppassuit pisiarisarakkit kaaviittut allallu. Aap. Kisianni massakkut sakkortuupiloorujussuarnik angisuunik qummukartartortaqaleramik taamaattumik. Aap. Amerlanequnngillat kisianni pikkunarnerupput. Unnuap qeqqanut qummukartartorassi, qanoq maluginiagaqarpit siornatigut naleqqiullugu Qaqortoq eqqarsaatigissagaanni qummukartartut amerlaneroqaat imaluunniit taamaaginnarpat? Allaanerusumik issuarpunga attaneruallaanngitsut. Aamma unukarfiit pikasunngoqqaataani Danmarkip unnuaqqanut aamma taamatut ipput. Isumaqarpunga allaaneruallaanngitsut siornarninngaanniit kisianni akornginnakkut qummukartarnerat soorlumi annertunequnngillat millissimasoq siornatigoornit immaqa anikaasakitsuulaarmat malugissimagunarpaat. Siornatigut pisiortortaraluaqaanga kisianni ukioq manna, ima ukiutoqalermat uanga pisinngivippunga. Taamaallaat nukappiaatiga taanna kisimi pisiniarsimavoq tassa. Imaaginnarpoq immaqa soqutiginninnerput milliartorninnguatsiarami. Immaqaluunniit akissagut pisuusimanerput asukkit qanoq innerpoq. Immaqaluunniit aamma nammineq qummukartartoqarneq isiginnaaginnarlugu. Suu, tassa taamani siornatigut taamani pisigaangatta takunerluunniit ajoratsigu ulapittarnermik. Naammassinissaa suliariniarlugu kisianni massakkut inuusuttuuteqaleriaratta immaqa isumalluutiginermi assut isiginnaarluarpugut. Qanormi unnuap qeqqanut isiginnaarassi? Qummukartartorneq qanoq igaasiuk? Illoqarfimmi? Aap. Uagut maluginiarippugut oqallisigigatsigu isaagatta taamani nuaqasiorluta. Assut soorlu siornatigoorninngaanniit annikinnerusumik qummukartartoqartoq. Soorlu sivikinnerusumillu. Tassa immaqa imaaginnarpoq inuit sipaarniartut. Ilimanarpoq. Taamaalluarsimaarsinnaavoq. Ikinnermik pisuuvoq ukioq manna, siorna amerlanerugaluarpoq. Qanormi ilissi qummukartartorassi, illoqarfimmi qummukartartorneq qanoq maluginiarpisiuk siornami naleqqiullugu? Soorlu maluginiarparput tassa uagut qummukartitsigatta siornatigut tassani qummukartiffitsinni. Taava uanga eqqarsarpunga ukioq manna qummukartitsissut ikinnerisi. Malunnarluarpoq. Ja, uanga malugivara. Ikinnerippoq siornarninngaanniit. Tassa immaqa, imaappoq inuit sipaarniarnerusut. Taava immaqa tassa taanna pisimasua immaqa sipaarniarneq pillugu. Taamaammat akisulaarnermik taakku pisiarilugit. Illit qummukartartut annerit minnerilluunniit pisiarisarpigit? Angisuunik uanga pisineq ajorpunga akisuallaaqimmat, naammatiinnartumik pisisarpunga. Siornamut naleqqiullugu annikinnerupput peqqutigalugu nutaanik piniannginnatta siorna 92-imi. 91-imi sinneqartoorpallaarnerput peqqutigalugu. Tamatuma tassa tunisut ikinnerupput. Tunisut suuneruppat, qummukartartut angisuut naammaannartut suut? Tassa angisoorsuarnik mikisunnguanut. Tuniniarpagut. Ataatsimoortut, poortut ataatsimoortut aamma ataasiakkaartut. Taakkua immikkut akikillillugit tunivagut. Nungunniarsarigatsigit tassa nungupput. Tassa illit nammineq inuttut unnuaqqarsioravit, qanoq illoqarfik maluginiarpiuk unnuaqqanut? Tassa uagut inigisatsinni tappikani Prinsesse imaluunniit Parangaliarfimmi ineqaratta. Qutsissumi kusanartaqaaq. Assorujorujussuaq takoqarnartarpoq qummukartartut. Tassa uagut qummukartartannguagut takuneq ajorpugut iluamik isiginnaartarnermik. Naggataatigut aperilaartuugakkit, Naatsorsorsinnaanerit aappaagukkut inuit pisisartut eqqarsaatigalugit ikileriassanersut imaluunniit taamaaginnassanersut. Tassa ukioq manna 93-imi. Ja. Tassa naatsorsuutigaarput siornatulli innangajartussaasasoq kisianni qummoortartut tunngatillugu, naatsorsuutigaarput qummoortartut ammasanerusunik tunisarissalluta tassa nutaanik aatsaat tassa tikitissagatta. Tassa apersorneqartut Qaqortumi amerlanerit pisiarisartakkatik appartissimavaat. Taavalu maanna Maniitsormiut paasiniaaffigilaariartigit. Peter Biilmann takanna. Suu. Nilisaq, ukiup siuliani sanilliullugu qummoortartut assigisaallu tunineqarnerat qanormita ingerlasimava? Maani KNI pisiniarfiani Maniitsumi tunisagut siornamut naleqqiullugit 60.000 sinnerlugit annertunerupput. Tassa imaappoq aningaasaqarniarneq ajornartorsiutaagaluartoq ullumikkut. Tassa tunisasi annertuseriarsimapput. Suu, malunnarpoq uanga aamma taannartaa eqqarsaatigisimavara. Immaqa pissutaagunarpoq maani fabrikkimi suliassaqarnera, raajaqarnera, taakku suliassaqarnera pisuugunarpoq. Tassa tunisaqangaatsiarneruvoq siornamut naleqqiullugit. Ukiutoqqami qummoortartunut assigisaanullu aningaasanik qanormita atuitigisimavit? Siornatulli atuitigaanga kisianni siorna nuunngitsukkakka aamma atorpakka. Tassa maaneeriarmat qummoortaqatigaatsigu. Ukiutoqqami qummoortartunut assigisaanullu aningaasanik qanormita atuitigisimavit? Ja, siornarnut naleqqiullugu atuinera assigiikannertorujussuuvoq. Siorna aningaasat atukkakka tassami eqqarsaatigissagaanni tassa assigiissupatorujussuuvoq. Taamaaginnarpoq. Suu, taamaaginnarpoq. Qujan. Illimmi ukiutoqqami qummoortartunut assigisaanullu aningaasanik qanormita atuitigisimavit? Uanga qummoortartunut 130 kroner missaani immaqa atorlugu. Taavalu sinnera 200 tungaanut mikisualuni. Tassa kisiisa atukkatit? Annertunerusunik atuinngilanga qummoortartut tungaatigut. Ukiutoqarsiutit tungaatigut. Illimmi ukiutoqqamut ima qummoortartunut assigisaanullu aningaasanik qanormita annertutigisunik atuisimavit? Tassa 250 missaani atorpakka qummoortartut. Atuivallaanngilatit? Suu. Tassa malunnarpoq sipaarniarnermi, maa tassani malunnarpoq. Oi. Ilissimi ukiutoqqami qummoortartunut assigisaanullu qanormita aningaasanik atuitigisimavisi? Uanga siornarminngaanniit atuineruunga. Annertuppat? Annertulaarpoq tassami. Illimmi? Uanga annertuallaanngilaq siornarminngaanniit. Qanormita annertutigisut immaqa atorpigit? Immaqa 300 missaannaani. Tamatuma missaani. Qujan. Tassa Maniitsormiut aamma mianersorlutik atuisimapput naak KNI 60.000-inik tunisaminik qaffattoorsimagaluartoq. Kaali Jakob Lyberth aamma Peter Biilmann ilanngutassianut qutsavigaagut. Tulliullugu Qasigiannguit TV-ata suliarisimasaa juullerpalulaaraluartoq isiginnaalaariartigu Dolly Partonip erinniaa Søren Langillu taalliaa. Qivialaalerpara meeqqat erinarsorujoortut tusaannarlugit. Ilaquttanut kipilimmerluni apukusuummerluni. Maannakkulli nunatsinni juullisiorusuppunga. Uterfigeqqilaarumaarpagut. Maanna qummoortartorsiortorsimaneq uterfigeqqilaariartigu. Paamiut TV, Thor Petersen aamma Henrik Berthelsen takanna. Ukiutoqalermat qummoortartunut ukiutoqarsiutinullu aningaasat qassit missaanni atorsimavigit? Qummoortartut ikittuararsuit uagut pisiarisarpagut mikisuararsuit. Isumaqarpunga 70 kroner missaanni atorlugit. Annertunerusumik atunngilagut. Aamma akitsorsimanermik, aamma isumaqaratta ukiuni kingullerni aamma tamakkunuunnatigullu aamma mianersortariaqalerluta. Aningaasat maannakkut naleqalernermi angisuunik imaluunniit amerlasuunik pisissaarnikuuvugut qangali. Qujanarsuaq. Uanga 200 missaani immaqa atorpara. Amerlappat? Amerlalaarpoq soorunami ukiutoqarsuummat aamma 200 kroner atorpara. Tassa taanna aalajangiusimagatsigu taanna atornikuuarput. Ukiuni siuliani sanilliullugu? Tassa assigiinngittarput ukiut tamaasa pisiarisartakkagut. Apeqqutaavoq nutaaliaq qanoq amerlatigisut takkussimanersut. Qujanarsuaq. Tassa 200, 300 inerpai. Qujanarsuaq. Ja, tassa. Immaqa 3,5, 400 kroner missaani atorsimavunga. Ukiutoqqap kisima tunngasuinnaat? Suu. Qujanarsuaq. Illit. Eqqaamanngilara qasserpiaq atornerlugit. Kisianni missingersinnaavugut immaqa 300 tungaanut atorpagut. Tassa 200, 300 tungaanut atorpagut. Poortuataat pisiarivakka 50 kroner. Tassa ilakka allanut pisippaama. Qujanarsuaq. Paamiut TV qutsavigaarput. Aamma ilanngullugu Brugsenimi sulisoq Paamiuni apersorsimavaat, taassumalu oqaluttuaraa qummoortartut nungullugit tamaasa tunisimallugit. Aamma malunnarpoq inuit akinik misissuinerulersimasut, nioqqutissallu pitsaasuunissaat nakkutiginerulersimagaat. Maani Nuummi paasiniaagatta pisiniarfik ataaseq namminersortoq 100.000 nalinginut tunisaqarsimavoq, alla 110.000 missaanut taavalu KNI 31.000 missaanut nalinganut tunisaqarsimavoq. Tassa imaassinnaavoq maani Nuummiinnaq 400.000 nalinginut qummoortarsimasugut. Aamma tamanna nuannerpoq. Taava maannakkut Qasigiannguit TV erinarsorteqqilaariartigit. Eqqaasassat. Tassami inuuneq maani nunami uatsinnik aalajangerneqarani ingerlavoq pisussatut. Meeraqatit angajoqqaaminnik maqaasisut. Inersimasut ilaquttaminnik maqaasisut. Misigineqatigaagut qamuuna uummatitsigut, uummatitsigut. Qasigiannguit TV erinarsortut Søren Lange, Christian Olsvigillu qutsavigaagut. Taava maannakkut pulaartorput saannialerparput, tassa Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisartut Kattuffianni siulittaasoq Pitus. Hej, Ukorsiaq, toqqaannartuunuuna suisi? Uanga aamma ilaarusuppakka. Isiginnaaratsigu ilaakamma, tiarsuliorti isiginnaareriataarniaqqiviau. Qumoortarta, sula, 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 immaqa una. Immaqa qumoortartup sukkut. Ajunngilaq ilissuatsi. Utaqqilaarniarassaatsi. Utaqqileqqikkumaarpatsi kamera, kamera, uanga. Ajuna, ajuna, ajuna. Isumaqatigilerpu uanga oqaqqaartussaalunga. Naamik, uanga oqaqqaartussaaluarpunga. Maangatta oqarpunga uanga qumoortartoq taama takisugalugu pisiarinnginnakku ilaa. Uanga. 900 kronimik qumoortartorsigaluarama. Tassa, tassa, takusamini taakkuami. Anginipilipillusuarni. Tia uanga qumoortartorsiagama, qumoorarkittuarput. Ernaa. Taava akissutigisorsuit ilaa. Ilaaniarussi iginnaariaritsi. Ilaaniarussi iginnaariaritsi. Uanga ilaa. Taava uanga tassunga ualerneq. Uanga. Ukorsiorsuinaq. Ajukiarmissaaq. Pintuna. Pintuna apersulaarniariga. Aluu, Pintu. Aluu, arraa, isiginnaartitsisartut Kattuffianni. Aluu, Pintu. Ilaasortat. Uanga. Iluamitaarniaritsi. Aluu, Rassi, arraa, kia. Tikilluaannarniaritsi, ajunngilaq. Ilaa, taamani isikkulik. Uanga aatsaat toqqaannartumik ilaavunga. Tassa nalliuttorsiortariaqassuugut immaqa. Taanna peqqutigalugu. Iappallaakuluqaagut pileraarsi. Taama sila issitsigisukkaa. Aatsaat. Tikilluaannarniaritsi ajunngilarmi. Taava Pintu apereqqaartuugukku. Pintu, ukiut qaangiuttut ingerlanerani kattuffittaarpusi isiginnaartitsisartut. Suut ukiumi nutaami suliassatut siunniussimavisigit? Tassa pingaarnerpaatut soorunalimi imaat ilaasortatta amerliartuaarnissaat sulissutigisavarput suli. Imaakkami imaat nalunnginnatsigu, qassi, massakkut 20 ilaasortaqariaratta, taava soorunalimi taakkua ilaartorniartussaavagut siullerpaamik. Taavalu assigiinngitsorpaalussuit ataatsimeersuarnitsinni, siorna kattuffinngornitsinni, taava siulersuisut nutaat qinerneqarput. Taakkulu siulersuisut ukiuni marlunni issiasussaapput. Taavalu siulersuisunngortut taakkua ukiuni marlunni suliassanik ulikkaarput. Pingaarnersaallu tassa ilagissavaat tassa ilaasortatta isiginnaartitsisartut suliffeqarfinni assigiinngitsuni akissarsiat tungaatigut isumaqatigiinniarnermi uagut siulersuisunik aaqqissuinissarput, taanna immaqa pingaarnerpaatut taasinnaavarput. Taavalu aamma eqqaalaarsinnaavarput aamma malittarisassatsinni, malittarisassagut taakkua imaat akuerineqarneranni aamma aningaasaateqarfik aallartissagatsigu. Taannalu imaat massakkut suliarineqarpoq aamma. Amerlalaaqaat assigiinngitsut suliassagut, annerpaatut taamatut immaqa taakkua taasinnaavarput. Qassinik ilaasortaraarsi massakkut? Massakkut 22. 22. Nuna tamaat? Nuna tamakkerlugu. Nalunngilara maani isersimasusi tamassi tuukkami ilinniarnikuususi ilaa? Aa. Suut ilinniarsimavisigit, kiatoruna nassuialaarliuk suna ukiuni sisamani ilinniarnissinni suna ilinniarsimanerisi? Imaannaattunnguamik oqaatigipallalaarsinnaavara taanna, tuukka aallartimmat ukua siulliunnikuuvugut nunatta oqaluttuarisaanerani ilisimatusarneq siulliullugu taamanikkut sammivagut. Taavalu upperisarsiornikkut kalaallit upperisarsiutigisimasagut taamanikkut aallarnissutigivagut taakkua. Taavalu isiginnaartitsinermi imatut allakajaarujussuarmik Tuukka aallartinnikuugami. Ukua Danmarkimi isiginnaartitsisartut ilinniarfinninngaanniit allaanikajaajunerusumik ingerlanikuuvoq tassa ilinniartoq ingerlaannaq isiginnaartitsivimmi pitereerlugu. Aap. Imatut ilinniarteqqaarnagu kisianni isiginnaartitsivissaminnut pitereerlugu tassa allaassutaa Tuukkallu makkulu Danmarkimi allat isiginnaartitsinermi ilinniarfiit. Ilinniartarpugut soorunami isiginnaartitsinermut periutsit assigiinngitsut ila. Periuseriataarsinnaanagit soorlu aatsaannguaq isernerput ila, nalugaluarparput qanoq iliussalluta kisianni isiginnaariaratsigit taakku eqqartorisi. Tassa taakku tunngavigalugit aallartiinnarparput ila. Soorlu taamatut periataarsinnaanissaq taavalu soorunami timersornerit, oqallorissaarnerit, alanngaarsinnaanerit, timikkut iliuuseqarsinnaanerit, kiinnertarnerit. Sorpassuit ilinniartarpugut, ilinniarnikuuvugut tassani ila. Taavalu aamma ingerlateqqillugit maani nunatsinni. Aamma immaqa oqaatigineqalaarsinnaavoq ima taamani Tuukka aallartimmat 75-imi. Taamani Danmarkimi aamma isiginnaartitsiveraarparujussuit, nutaajunerusumik aallaaveqarlutik, isiginnaartitsivinik aallartikaasimammata. Imatullu oqaatigineqarsinnaavoq immaqa aamma Tuukkaq taamatut aamma taakkua isiginnaartitsiveraarparujussuit Danmarkimi aallarnikaasut nutaajunerusumik isiginnaartitseriaaseq tunngavigalugu aallartittut ilagaat. Tassa taamani nutarsaallusi, nutarsaaqataasusi aallartitseqataasimagusi Qallunaat Nunaanni. Rinke, illit ilinniakkassinni suna nuannarinerpaallugu taasinnaaviuk ilinniarnissap nalaani? Uanga aallartikkamali assut nuannarisimavara ingerlaannavillunga natermik pisitaanera. Taava oqarfigitippunga takanna piareersarniarlugu qaammatit marluk luuniit. Taava natermik missaatit. Tassa taannartaa pikkunarnerpaagami soorlu isiginnaartitsisartut akornanni piniarluni. Imaluunniit isiginnaartitsisartunngorniarluni. Taavalu aamma angalaartarnigut soorlu nunanut allanut nuannertartupilussuupput. Taavalu misigisaqarnarlutik assut ilinniarnarlutillu. Nuna suut tikissimavigit? Arlaqarput nuna tikitakka. Soorlu? Kujasinnerpaamik oqassaguma Italia. Kiassuaq taanna? Ingasanngilaq taava. Ingasappianngilaq tassami kiappoq. Taava ilissimi silamiuni ilaavusi tassami. Ukiumi qaangiuttumi annertuumik pisimasut nassuiaateqarfigilaarsinnaavisigit? Ukioq aallartimmat taava uagut soorlu uanga pingasuulluta uangalu Aantalu Aaggalu Danmarkimi suliartorsimavugut. Taavalu isiginnaartitsissusiorluta. Taava inuuimillu takutillugu ICC-erneranni. Taanna ukioq manna uanga tassa annertunerpaaq suliara. Taavalu ICC-miippugut. Taavalu ICC-erluta aamma Sisimiuni nunanut avannarlerninngaanniit seminareqateqarluta. Taakkua annertunerusumik taasinnaavakka. Aamma qassi peqalaassagaluarpoq. Ilalaarlakkit una Danmarkimi suliartornersi imaakkami silamiut Tuukkallu suleqatigiillutik. Isiginnaartitsisarfiit taakku marluk suleqatigiillutik sanagamik. Taava sinneruttut maani, tassa Laila Hansen, Marius Olsen uangalu. Pingasut aamma isiginnaagassiorpugut oqaluttuaqaatertinninngaanneersoq arferutarniga Uummataalu ikumasoq. Taanna isiginnaagassiarivarput taavalu angallallugu Kujataani avannaanilu. Tassa annertunerusumik siorna suliarivugut taakku makkua ussassaarut TV-kkut eqqaassanngikkaanni taavalu qaammarsaanikkut sanaajusut TV-kkoorusiat eqqaassanngikkaanni tassa annertunerusumik taakkua siorna suliarisimavagut. Pintu. Ja, immaqa uanga, soorunalimi aamma uanga imaat isiginnaartartutut soorlu aamma ilinniarnikuuvugut kisianni siorna uanga suliarinikuusakka imatut eqqaaneqarsinnaapput soorlu immaqa avataaninngaanniit isiginnaartartut tikittut, soorlu Paraplyteatret, Napa suliarisaanut atatillugu meeqqanut isiginnaartitsisartut angallanikuuakka Kujataani avannaanilu. Taava assigiinngitsunik soorunalimi imaattoq isiginnaartartutut taamatut immaqa soorlu konferencitut atorneqartarlugu. Aap, tassa suleqatigiippusi. Rassi, aamma eqqaamasoqarara Diskobugtimi aamma angalaartusi isiginnaartitsillusi arferup tarninga. Suu. Tassa aamma Napa ukiut tallimanngortorsiornerminni atatillugu taakku Paraplyteaterikkut tikisippai taavalu Islandimiut inuusannik isiginnaartitsisartut aamma taakkua Rinkikkut angalaqatigivaat kujammut, Islandimiut. Suu, novembarimi angalaarpugut, oktober novembarimi avannaani angalaarpugut Diskobugti, kisiat tikiinnaq Ilulissat avannarparnerusumik tikillugu. Ajoraluartumik Uummannaq Upernaviullu tikinngitsoorpagut, tassa aningaasanaasa peqqutaamik angalaniarneq akissusernermi. Tassa neriuppugut kisianni aappaagussamut ukiunullu aggersunut tappakkua Tunukkut, Thulekkut, neriuppunga angusarumaarlutigit aamma taakkua anguneqanngisaannarmata. Kisianni neriorsuerusunngilagut kisianni immaqa iluatsitsinikkut arlaatigut angoriataarsinnaassuugut. Qanoq iliornikkut kommuni amerlanerusut angusinnaavisigit? Qanoq atorneqarusuppisi? Tassa aporfiujuartuarput taakku aningaasat, ila uagut piumassuserput soorunami tassaniittuaannavippoq, isiginnaartitsinermut aamma suliaqarnerput aalluttuaannavipparput uagut, soorunami periarfissat allat takkutinngikkaangata allamik suliaqarnissatsinnik ila. Kisianni taakku aningaasat apeqqutaajuaannavipput, aningaasat soorunami uagut aamma suligaangatta allatulli aamma akilerneqarusuttarpugut ila. Akeqanngittuinnarami sulisoqarsinnaannginnami. Kisianni tassa imaalernikuuvoq silamiuni isiginnaartitsisartunut atussagutta imaluunniit attartussagutta soorlu Rinkikkut uagut allat atussagutsigit, kattuffittaarnitta kingorna pinngitsoornatik taakku qulakkeertariaqarput aningaasarsiassaqartinnissaat silamiuninngaanniit. Soorunami uagut silamiuni tapiissutaasartut silamiunut. Tassa tapiissutaasarput aningaasat silamiut aqunnerinnaanut imaluunniit ullormut ingerlaavarneranut ukiumut taakku tunineqartarput aningaasanik soorlu allaffeqarnerit, allaffissornerit taavalu angalassagaanni angalanermut aaqqissuisut ila. Taakku kisimik aningaasaqartinneqaramik ullumimut tikillugu. Kisianni siunissami neriussuugut nunarput nunatta akissaqartilissagaa aamma isiginnaartitsisartut imatut ukiut kaajallallugu aningaasalersorneqarlutik immaqa naluara hjemmestyreqarfinni Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit imaluunniit allaninngaanniit privatininngaanniit sponsorinik taasakkanik taamaattunik aningaasanik pisialinngikkutta soorunami akissarsiassaqartinngikkallarpugut tamakkua. Kisianni tassa aamma siunissamut neriuutissat ilaat akissaqartilissallugit. Qanoq atorneqarusuppugut tassa kikkulluunniit atorsinnaavaatigut tassami. Atortittartunngikkaluarpugut kisianni. Atorneqarsinnaavugut sukkulluunniit, raatiukkut, TV-kkut sanarusuttut imaluunniit illoqarfinni allani isumassarseriataarsimagulik, aggersisinnaavaatigut illoqarfiit nunaqarfiit isiginnaagasiorlutik niarlutik aalajangersimagunik kommuniminni kultureqarnermut aqutsissutik ilagalugit isumaqatigiissinnaapput tikitissinnaalluta arlarput ila, isiginnaagassiornermut, isiginnaartitsisarnermut tunngasunik suliallit tikitissinnaavaat. Kisianni tassa aporfigiuartarparput, aamma sianerfigineqartarpugut silamiuni sineriamminngaanniit tikititserusukkaluarluta kisianni akissaqartinnata ila. Tassa taakku aningaasat kisimik apeqqutaalernikuugamik. Qanorsuaq atorneqarusukkutta atorneqarsinnaavugut kisianni akeqarpugut. Ja. Tassa aamma taanna imaattoq kattuffimminngaanniit suliatta pingaarnerpaat ilaat soorlu imaattoq inuit isiginnaartartunut taamatut arlaatigut saaffiginnillutik, soorlu atuerusuttut arlaatigut imaattoq nalliuttorsiornerni soorlu illoqarfiit assigiinngitsut kitaani nalliuttorsioraangata isiginnaartartunut qaaqqusisoqartarpoq. Taavalu imaattoq soorlu KISK-ami, Kalaallit Isiginnaartartut Kattuffianni imaattoq suliassat pingaarnerpaat ilagaat ilaasortatta akeqarlutik. Sulisariaqarnera taanna pingaarutilerujussuusoq taamannalu aamma siunissami sineriammi taanna paasineqartariaqartoq. Imaappoq taava siumut arlaatigut eqqarsartoqarniaruni isiginnaartartunik. Ima taamatut attartuiniarlutik taava akeqarnera siumut taanna naatsorsuutigisariaqarpaat. Imaappoq taava arlaatigut imaattoq kommunalpolitikkip iluani imaluunniit politikkip iluani taanna pinngitsoorani aamma qulakkeertariaqarpoq. Soorlu kommuni arlaat aalajangersimaguni kultureqarnermut ataatsimiititaliaq tikisinniarlusi taava qanoq iliussappat? Akissaq isumaqatiginninniutigissuisiuk imaluunniit? Soorunalimi tassa, soorlu kommuni saaffiginnikkaangama assigiinngitsut Upernavik, Thule, assersuutigiinnarlugu siorna Qaanaamukartikkusukkaluarpaatigut isiginnaartitsisartut marluk tassa ikiorterusullutik nalliuttorsiornerminni isiginnaagassiamik inuusuttut peqatigalugit illoqarfimmiittut sanasimapput aamma, tassa uagut ikiunngitsoorpugut tassa aningaasat taakku aporfiugamik. Nammineq akissaateqarnertik naapertorlugu kommuninit kommunimut naatsorsuisarput, aperisarpaatigut qanoq akeqarpisi, qaammat ataaseq maaniissagussi, soorunami imatut imatullu akeqarpoq. Taava qeqqani naapinniarsinnaavugut ila, taakku akissaataat apeqqutaallutik taava aamma soorunami qinnuteqarnikkut aamma aningaasanik allanik pissarsisoqarsinnaavoq, nunatsinni ingasanngikkaluartoq qinnuteqarfissat, kisianni periarfissaqarpoq qinnuteqassalluni. Taavalu angunngitsoorani tamakkua ila, aningaasatigut angunngitsoorani tassa ajuusaarnartorujussuuvoq angunngitsooraangatsigit tamakku uagut ornerusuttaraluarpugut aamma ila. Kisianni nunarput isorartunermut taavalu angalaneq taama akisutigitillugu aamma imaaliallaannaq kulturikkut aningaasaatigut aamma taama ikereertigisut ila tamarmik sineriak tamarmik pisussaammat taakkuninnga aningaasaninngaanniit. Taava soorunami arlaatigut aporfeqarpoq. Tassa aporfik taanna kisimi paasereerpoq tassa aningaasat. Aningaasat kisimi aporfiit. Pintu, ilissimi nammineq sponsorissarsiortarpisi assigiinngitsunut kattuffinnut? Suu, tassami soorunalimi imaat ilaasortatsinnut arlaatigut soorlu eqqarsaatigissagaanni taanna aningaasaateqarfissaq ilaa soorlu taanna soorunalimi ima immersorneqassaaq. Taavalu tassani aningaasaateqarfiup iluani ima malittarisassaqarpoq assigiinngitsut pingasut anguniagassat soorlu aningaasanik tapiiffigineqarsinnaasut kisianni ilaasortatta iluanni. Soorunami taakku suliaraagut kisianni kattuffittut uagut ilaasortagut suliniutigaagut ilaa. Taavalu saniatigut politikkip tungaatigut, kommunalpolitikkip tungaatigullu assigiinngitsut, kommunip iluani assigiinngitsuni politikkillu nuna tamakkerlugu iluani soorlu suliassat, taakkua suliarinnittunut ima saaffiginnissutigisariaqassavagut. Soorlu politikerinut. Aap. Kisianni soorunalimi uagut kattuffitta iluani taanna aningaasaateqarfik suliarineqarpoq massakkut. Taavalu kursernerit assigiinngitsut, imatullu aamma avataaninngaanniit soorlu tikisitsiniarutta siulersuisunik instruktør aamma tamakkua qinnutigineqarsinnaapput assigiinngitsut. Taavalu isiginnaartitsisartut ataasiakkaat isiginnaagassianik suliarisaqarusullutik aallarniiniarunik aamma uatsinnut qinnuteqarsinnaapput. Kisianni tassa taanna suliarineqarpoq. Aap. Suli aallartivinngilaq. Tusarfigissaqqaarparpummi aas immaqa. Taava maannakkut qinnuigerusukkaluarpakka Rinkikkut Rassilu piffissap naggataani takutitsilaarsinnaasoralugit maani. Soorlu. Nateq tunniupparput massakkut takanna. Marlukasiullusi aasiit. Marlukasiullusi. Ullias. Ilissi aasiit. Sumilliasinuna aamma nattat? Tassa sitamiuni atortussat ilaat. Atortutta ilaat. Kusanaq. Assut tulluarivana aasiit. Qassi. Qanoq tungaanut. Oqaruma arlaannik. Aap, allattussuk. Aap, ilaa. Qummoroortartoq. Aissa, qivi takuiuk, qaartoq. Imaatsuunnuk. Ta, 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 aamma aina. Aissa, imaat taanna 400 kroner qiviuk. Ja! Aamma aina, aina, imaat 20 kroner. Pikkunaak. Ajorput. Ta. Ha, aina, aina. Aallarpa, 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 aallarpa. Ka, ingak. Aassa. Aissa. Allamilli. Illit, oqaaseq uanga aallartissuunga. Tupaateqarpit? Ullumiliaasiit cigarettit pisiakka, summaanna iligikka. Maanngarlunga immaqa tassimagikkaakku. Maani kaasarfik putoqanngikkaluarpat. Aa, uu. Naa, tassa tupatugikkua, naa, silaannaarutilerpunga. Arraa. Naa. Ima, naa. Maama, qaa, tupaguami, tupaguami. Tupaguami, ima tupaguami, ima peqassagaluarpoq. Qaa, sinikuuami, sinikuuami. Hej. Qaa, tupaguami, tupaguami, tupaguami. Neriuppunga ukiumi nutaami tupatuumasut angerlasoorparujussuit tupa ilisimassagaat. Aa, resti tusaassuutit. Uanga ukiutoqalermat. Aap. Imminut eqqarsarpunga aasiit. Nå, ukioq manna pujortuarnartariaqarpunga triathlonimi. Ilumoorpit? Imaattoq aallaqqaataaninngaanniit. Inuk aallaqqaataaninngaanniit. Tassa taama imminut qamuuna oqarfigaanga. Pujortarnaarpit? Naa. Naamik. Haa, soorlu. Qanoq oqassuugut? Sapernaasattupilussuugami. Sapernarami. Aa, uannut soorlu uanga eqqarsaatigissavara ila. Sunaana? Aap, ilinnut. Ilinnut eqqarsaatigissavagut naapuatit. Hej, takuuk. Ilissimi, takuuk. Ilissi eqqarsaatiginikuusi. Inuppassuit ukiut ilissi eqqarsaatiginikuusi tassa pujortarunnaarnissarsi. Qanoq ajornanngitsigigaluartoq. Kisianni ila oqarniat. Kisianni ila, ajornartorujussuugamiuk illiulluni pujortarunnaassagaanni ila. Imatut aamma pisoqarsinnaavoq. Sikaritsi tigugukku. Ila. Aap. Kukunnagu. Aap, aap. Milluttuusaaginnartarlugu tassa. Sapaatip akunnera taanna sikaritsi ataaseq atorsinnaavat. Ataaseq. Suu, tassa, Kimmiaraluarnermik, tassa, kimmiaraluarnermik. Kimmiaraluarnermik sequmippata tullia, taava sikaritsi 20 qaammat naallugu. Pujortarnagit. Pujortarnagit. Kimmiannersuit. Suu. Ai. Taava imaakkami ila ima kimmiarusunneq taanna ima sutsituleraanni taamaaliorami. Pujortarnersullu. Arlaatigut imaattorulussuaq assigiinnarpaa. Aamma soorlu ila. Sanigorsarniarpunga. Makkua juullikkunni ikkussimasut piiarniarpakka ila tassami arparusunngilanga kisianni. Aap. Taava, siunnersuutigissavara sapaatip akunnera naallugu, naavillugu, naavillugu. Kuloruut. Tusaavit? Allami naamik. Kuloruujuinnaat. Kuloruujuinnaat. Tassa kuloruutortussanngorpugut immaqa tamatta. Qujanarujussuaq ukorsinnguit. Taavalu isiginnaartut aamma qutsavigaagut unnussiorluarnissaannillu kissaallugit.